أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün ben Cemaat-i Ahmadiye'nin eski bir hizmetçisi Sayın Çavduri Hamidullah Bey ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Geçenlerde vefat etti. O Tahrik-i Cedid Vakili Ala görevini yapmaktaydı. Sadr Meclis Tahrik-i Anjuman Ahmadiya idi. Afsar Jalsa Salana idi uzun zamandan beri. Yedi Şubat Tahir İnstitüt Hastanesi'nde vefat etti. 87 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çavduri Bey'in ismi Muhammed Bakş idi. Annesi de Ayşe Bibi'ydi. Beyran'ın yakınlarında yaşayan insanlardı. 1934 senesinde Kadiyan'da dünyaya geldi. Babası Çavduri Bey'in doğumundan 5 sene önce Ahmadi olmuştu. Ahmadi olmasının nedenini şöyle anlatıyor. Diyor ki ben Allah adına yemin ederek bir rüyamı yazıyorum. Bangla Bakhuvala Sargoda ilindeydi. Ben nehir mahkemesinde yani çalışıyordum. Ve gece 2 gibi şöyle bir manzarayı gördüm. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seccade üzerinde durup uylulak üzerinde 2 elini koymuştur ve zikretmektedir. Yüzü doğuya dönüktür. Bana şöyle dedi, senin oturduğun sandalyenin ayakları sağlam değildir. Ben ayağa kalktım, baktım, evet onun bir ayağı sağlam değildi. Kendisine teşekkür ettim. Ve şöyle dedim, siz köylerinizi kurtardınız. Ben bir düşseydim mutlaka başım yaralanırdı. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elinde bir sandalyeyi gördüm. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gel buraya otur, bu Ahmediyet sandalyesidir. Yani bu delillerle doludur ve gerçek İslam'dır. Bundan sonra benim gözüm açıldı.
İşte bunun da babası Ahmadi oldu. Chaudhry Bey eğitimini Kadiyan'da gördü. 1946 senesinde Hazreti Muslim Maud vakf için istekte vakf isteğinden dolayı annesi Chaudhry Bey Hazreti Muslim Maud'u götürdü. Hazreti Muslim Chaudhry Bey o zaman 8. sınıftaydı da idi ve dedi, şöyle dedi, efendim bu benim oğlumdur. Bunu ben din hizmeti için vakfediyorum. Bunu da Hazreti Muslim Maud eğitimin devam etmesini söyledi. 49 senesinde liseyi bitirdi. Sonra Vekalet-i Divan Rabba isteği üzerinde Rabbua'ya geldi mülakat için. Yaz sınavından sonra ikinci Halife Hazretleri bunu mülakata çağırdı. O vakit nazirlerle huzur toplantı halindeydi. Huzur oradayken 3-4 gelen genci çağırdı. Chaudhry Hamidullah Bey, Muslim Maud Bey, Samiullah Bey'di. Bunları çağırdı. Kısacası huzur kendileriyle mülakat yaptı. Görüşme yaptı. Ve huzurun isteği üzerinde bunlar okul ve üniversite eğitimini devam ettiler. Üniversiteyi bitirdi ve bütün eyalette ikinci oldu. Sonra Punjab Üniversitesi'nde math'de master yaptı. Yani matematikte. Bundan sonra Talimul İslam College Cemaatin College'inde hoca olarak çalıştı ve matematik bölümü başkanıydı. 60 senesinde evlendi. 74 senesine kadar Rabua Talim College'inde çalıştı. Devlet Koleji ele geçirince 3. Halife Hazretleri'nin isteği üzerinde oradan istifa etti. Vakf-ı zindagiydi. Ve huzur o zaman vakf zindagi vakfetmiş olanların bazı kimseleri gelin ve cemaatin diğer işleriyle meşgul olun dedi. Bazılarında kolejde kolejde çalışmalarını sürdürmediler istedi. Yani hoca olarak çalışmalarını. Kısacası Chaudhry Bey oradan istifa edince huzur onu 3. Halife Hazretleri onun nazır ziyafet olarak tayin etti. 1982 senesinde Halife Rabi Rahmeullah kendisini Vakil-i Ala Tahrik-i Cid olarak tayin etti. Additional Sadr Meclis Tahrik-i Cid idi aynı zamanda. 89 senesinde işte Jubileum senesi de cemaatin orada Meclis Tehrik-i Cedid tayin edildi. 86'dan ölünce dek additional vakil Nazır-ı Ala'ydı. Halife Salis zamanında 3. Halife zamanında da Amir-i Makami olarak tayin edildi. Öyle bir şerefe de nail oldu. Khudamul Hamdiye Makami Rabua ve Merkeziye da farklı hizmetlerde bulundu. 69'dan 73 senesinde Sadr Meclis Khudamul Hamdiye Merkeziye tayin edildi. O zaman bütün dünyada bir tek merkezi Khudamul Hamdiye vardı. Ve o zaman her ülkede ayrı ayrı sadr yoktu. Sadr Khudamul Hamdiye yoktu. 69 senesinde
Hazreti Halifatul Mesih Sales ona Sadr Hudam'ın merkeziyet aynetinde Hazur şöyle dedi. Hazur'un dedi bu sözler çok önemlidir. Bu uzun bir konuşmadır. Ben buradan birkaç şey okuyacağım. Çünkü bu Mesih Aleyhisselam'ın kan bağı olan evladı içinde ve manevi olan içinde cemaat hizmette bulunanlar için bunlar önemli sözlerdir. Buna herkes kulak vermeli, herkesin kulağına küpe olmalı ve herkes acaba buna göre davranıp davranmadığını kendini sorgulamalı. Hazır şöyle dedi, sadr olarak tayin edilen genç için dua etmeliyiz ve bu görevi bırakıp giden genç için dua etmeliyiz. Allah onun çabalarını kabul etsin ve bu gelecek olan Navcaman için dua edelim ki Allah onu öncekinden daha iyi çalışmaya nasip etsin. Biz bir yerde duramayız. Bizim yeni görev üstlenen her ferdi öncekinden daha ilerlemeli. Cemaatin işleri çoğalmaktadır, genişlemektedir. Sorumluluklarımız çoğalmaktadır. Kısaca ben şunu demek istiyorum ki meclisin yeni üstlenen bu genç Mesih Maud Aleyhisselam'ın bir kan bağısı yoktur. Hazır diyor ki galiba Hazreti Mirza Tahir Ahmed ve yani 4. halife Hazreti Hudam Alhamdi'nin başkanı değil, onun Mesih Aleyhisselam'ın kan bağısı vardı. Onun için 3. halife böyle şeyler söylüyor. Diyor ki yeni gelen gencin Mesih Aleyhisselam'ın kan bağı yoktur ama her Ahmedi dualar ve samimiyet ile Mesih Maud Aleyhisselam'ın ruhani manevi evlad olma potansiyeline sahiptir ve birçok kişi kan bağı olan evlattan daha ilerler, manevi evladı olarak daha ilerler. Kan bağı sadece bir dünyevi bir bağdır. Bunun din ile ve maneviyetle bunun bir ilişkisi yoktur. Mesih-i Maud'un asıl ilişki evladı ile manevi evladı, manevidir. İşte Mesih-i Maud'un kan bağı olan herkese bunu unutmamalı. Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın evladı ile asıl ilişki manevi ilişkidir. Bundan dolayı Allah denilmiştir ki peygamberler ne kimsenin varisidir ne de kimseye ne de onların kimse varisidir. Çünkü miras cismani, fizikseldir, maddidir. Ama asıl manevi ilişkiye gelince işte kim Allah'ın isteği ve emirlerine uygun davranırsa o manevi evlad olur. İşte bu manevi evladır, o manevi bir vücudun evladıdır. Onun cismani, fiziksel bir evladı yoktur aslında. Az Mesih-i Maud Aleyhisselam'da da asıl evladı, asıl soyu manevi evladır. Bunun için Mesih Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala benim duamı kabul etti ve onların ruhani bir vücud yaptı, manevi bir vücud yaptı. Eğer sadece cismani evlad, fiziksel evlad olmada bir üstünlük olsaydı Validen Mesih Aleyhisselam böyle dualar etmezdi ve onların böyle dualarının kabul edilmesinde gerek yoktur. Onun için asıl olan manevi bağdır. Fiziksel bir ilişki olmasa bile asıl olan manevi ilişkidir. İşte İslam'da bazı kimseler öyle kimseler geçti ki onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in
evlad ile düşman oldular. Çünkü onlar fiziksel olarak Peygamber Efendimiz evladıydılar. Halbuki bu yanlıştır. Ama öbür taraftan eğer birisi sadece fiziksel bağdan dolayı birisine saygı gösteriyorsa o da yanlıştır. Yani onların üstün olduğunu düşünüyorsa bu da yanlıştır. Çünkü bunda da bir ne akıl vardır ne de maneviyet vardır. Asıl alaka, asıl ilişki manevi ilişkidir. Eğer fiziksel manada evlad olan kimse de eğer maneviyet yerleşse, manevi ilişki yerlerse Allah-u Teala onlara da yakınlığını verir ve onlara Allah-u Teala lütuflarını indirir. Ve eğer onlar peygamberin manevi feyzini içlerinden cezbettilerse o zaman Allah Teala onların yakın olurlar. Ve eğer birisi fiziksel manada evlad değilse ama onun manevi cazibesi altındaysa, onun maneviyetini cezbetmişse o ve efendim bu çünkü fiziksel manada evlad değildir birisi diyorsa o da yanlış diyor. İşte eğer birisi fiziksel manada evlad olmamasına rağmen, kan bağı olmamasına rağmen o manevi olarak onun evladı olmuşsa o onun feyzini, peygamberin feyzini cezbeder. Böyle kimse kendi yeteneklerine göre hizmette bulunur. İşte bunun için eğer birileri efendim filancanın kan bağı vardır, onun için ona büyük denmeli diyorlarsa yanlış diyorlar. Ve eğer birisi diyorsa ki efendim filanca viraset olarak saygınlığa sahiptir diyorsa bu da yanlıştır. Böylelikle kimseye virasete saygınlık verilmez. Diğer taraftan birisi efendim çünkü fiziksel bağ yok, kan bağı yok diyorsa ve bundan dolayı filanca kişi izzete ve saygınlığa layık değilse diyorsa bu da yanlıştır. Aslında manevi ilişki takva demektir. Allah için ishar ve fedakarlık demektir. Nefsi üzerinden ölüm geçirmek demektir. Kendini bir hiç kabul etmek demektir. Fena makamından sonra Allah'tan yeni bir hayat elde etmek demektir. İşte kısacası Allah-u Teala Allah'ın lütfu ile geçen 3 sene içerisinde Hudamul Hamdiye çok ilerledi. Ancak dağların zirvesi gibi Hudamul Hamdiye için bir zirve yoktur. Bundan dolayı onlar bir son zirveye ulaştı diyemezler. Bu öyle bir dağdır ki bunun son bir zirvesi yoktur. Bunun da ardı Rabbi Kerim vardır ve çok uzun mesafe vardır. Bundan dolayı biz bunu çabalamalıyız ve hiçbir yerde yorulup oturmamalıyız ve hiçbir zaman biz elde etmek istediğimizi elde ettik diye düşünmemeliyiz. Bizim için sonsuz ilerleme vardır. Eğer biz çabalarsak ve Allah-u Teala çabalarsak Allah-u Teala bizim de
rahmetini ve bereketini indirmeye devam edecektir. Ve bunun neticesinde Allah-u Teala'nın sevgisi insana nail olur ve insan kendi nefsisinden yabancılaşır. İşte o zaman 3. Halife Hazretleri'nin Çavduri Bey için söylediği bir sözler vasıtasıyla bize ulaştı. İşte bugün her Vadel-i Mesih Aleyhisselam'da kan bağı olan ve vakfedildiği olan Çavduri Sahib için de dua etmeli. Çünkü onun bereketi, onun vasıtasıyla bu altın dolu sözler bize ulaştı. Üçüncü Halife Hazretleri 1970 senesinde içtimada şöyle söyledi. Khudamulam'da içtimasında ben Masih Maud Aleyhisselam ailesinden olmayan ancak onunla çok güçlü ruhani bağ olan, manevi bağ olan bir gence Khudamul Hamdi hizmetine verdim. Khudamul Hamdi'ye başkanlığından ayrıldığında onun için onu veda konuşması esnasında veya veda töreni esnasında şöyle ifadeler kullanıldı. Çavduri Bey'in 4 senelik dönem çok güzel, olağanüstü bir dönemdi. Khudamul Hamdi'ye her açıdan Hazur'un halifenin gözetimi altında her şubede çok güzel işler yaptı. Çavduri Bey çok tevazu ile gelecek genç nesile hilafete itaat gibi vasıflarını yerleştirdi ve bu vasıflar onlar için inşallah bir kılavuzluk olacaktır, o kılavuzluk edecektir. Halife Hazretleri'nin gözetiminde her şubede ilerleme sağladı. İkinci Halife Hazretleri'nin konuşmalarını Meşlere altında yanladı. Atfal-ı Ahmadiye için altın sözler diye bir kitap yayınladı. O Halifetül Mesih'in her emrini ve her imasını kalbi ile ve samimiyetle uygulamaya prensibiyle çalıştı ve bunu Khudamul Hamdi'de yerleştirmeye çalıştı. O farklı görevlerde bulundu. Hazreti Halifetül Mesih 3. Halife Hazretleri de o zaman oradaydı. O da kısa bir konuşma yaptı. Ondan da bir alıntı yapacağım. Giden kişi için dua ediyoruz. Allah-u Teala ona en güzel şekilde mükafatlandırsın. Ve Meclis Khudamul Hamdi'ye birçok dönemden geçti ve artık şu an ve dünyanın bugün gördüğü makama ulaştı. O küçük bir tohumdan başladı ve şu an o sağlıklı uzun bir ağaç halindedir. Her başkan iki şekilde çalıştı. Birisi çok iyi çalıştı, birisi orta haliyle. Ama her ikisi iki iş yaptı, mutlaka yaptı. Bir, eski geleneklerin devamı ve yeni ihtiyaçlara göre çözüm bulma.
yeni ihtiyaçlara göre çözüm üretme ve bir canlı bir vücut, zinde bir vücut, bunlar ikisini yapmak zorundadır. Hudamul Ahmedi'nin hayatı kıyamete kadardır. Çünkü bu organizasyonun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Mehdi'sinin cemaatiyle ilgilidir. Onunla ilgili bu müjde vardır ki bu cemaate kıyamete kadar ki sorumlulukla verilecektir. Prensip olarak da ve ayrıntılar olarak da. Ve bu sorumlulukların ilgisi İslam'la ile olacaktır. Ve her dönemde bu cemaat Ahmediye veya onun bu yan organizasyon eski cemalini ve güzelliğini korumak ve onu artırarak devam etmek sorumlulukların vazifesidir. Biz bir yerde duramaz. Çünkü durmak ölüm demektir. Bu hayatın temel prensibidir. Hazır diyor ki işte bizim her seviyedeki nizam ve zeli tanzim bunu unutmamalı. Bir yerde durmamalıyız. Çünkü durmak ölüm demektir. Bu hayatın temel prensibidir. Her sadar öncekinden daha çok sorumludur. Çünkü önceki sadar çünkü her sadar önceki sadarın yaptıklarından daha da ileriye adım atmak zorundadır. İşler genişler. Merkezden yeni talimatlar gelir ve bu talimatlar hilafetten gelir. Yeni sorumluluklar yeni şartlara göre ve durumlara göre verilir. Eski genellikleri de korumak zorundadır ve ancak yeni sorumlulukların üstünden gelmek için yeni çabalar gerekir. Allah Çavdari Hamidullah Bey'e sorumlulukların üstesinden geldiği için en güzel şekilde mükafatlandırsın. Ve ileride de ona yüklenecek olan sorumlulukları en güzel şekilde ona yapmayı nasip etsin. 1974 senesinde olağanüstü bir durum vardı cemaat alayında. O zaman bir olağanüstü durumlar için bir komite kurulmuştu. Orada da o hizmetlerde bulundu. 1984 senesinde 4. Halife Hazretleri'nin talimatında Londra geldi ve buraya da cemaatin merkezi nizamını kurma konusunda büyük rol oynadı. 1982 senesinden 89'a kadar 99'a kadar bu aşağı 17 seneye kadar Sadr Ansarullah oldu. O zaman Sadr için belli bir dönem yoktu. Üst üste seçilebiliyordu. Sadr Ansarullah olarak o Halife Sani Radıyallahu Anh'ın konuşmalarını Sabil-i Reşad adı altında yayınladı. Guest house, misafir evini inşa etti. Müslüman Ahmediye cemaatinin 100. yıl için kurulan bir komite vardı. 89 senesinde onun başkanı olarak çalıştı. Bundan önce Sekreteri Sad Salah Ahmediye Jubilee'nin sekreterisi olarak çalışma nasip oldu. 2005 senesinde
Hilafet-i Ahmediye Cubili Komitesi'nin başkanlığını yaptı. 2008 senesinde çünkü Ahmediye Cemaati'nin 100 yıllık hilafetin 100. yıl vardı. Onun için çalıştı. Nisan 2003 senesinde 4. halifede vefat ettiğinde hilafet kurulunun başkanlığını yaptı. Vakili olarak Avrupa ve Afrika ülkelerinin turlarına gitti. 1973 senesinde Mir Daud Ahmed Bey vefat ettiğinde Hazur bunu Afsar Casuslarına tayin etmişti ve 73'ten ölünceye dek Afsar Casuslarınaydı. Pakistan'da 83 senesinden sonra Casuslarına olmadı. Ama orada nizam vardı, Casuslarına nizam vardı ve bu her zaman onun orada her zaman çalıştı ki eğer bir gün durum düzelirse ve celsada en büyük katılım olsa onun üstesine nasıl geleceği konusunda hep çalışırdı ve hazır dururdu. Afsar Casuslarından önce de birçok farklı görevlerde Casuslar için çalıştı. 1991 senesinde Kadiyan'da celsa oldu. 4. Halife Hazretleri oraya gitmişti ve orada onu Afsar Casuslarına olarak tayin etmişti. Hazur konuşmasında şöyle dedi: Pakistan'dan Chaudhry Hamidullah Bey ve Mirza Ghulam Ahmad Bey uzun zamana kadar bu celsa için çalıştı. Kadiyan'a gittiler ve çok ve celsanın için çok güzel çalışmalar yaptı. Pakistan yoksa Kadiyan'ın nüfusu çok az. Onlar bu kadar büyük bir celsasının üstesinden gelemezdi. 1973'ten 77'den 87'ye kadar nazır ziyafet olarak çalıştı. Onun arkasında onun eşi, bir oğlu ve 2 kız çocuk vardır. Çocuk Kanada'dadır. Bir kız Londra'dadır. İkinci kız ise Kemal Yusuf Bey'in gelinidir İsveç'te. Onun hanım şöyle anlatır, diyor ki 1960 senesinde evlendik. Maaş gelir gelmez ilk ondan çanda çıkarırdı. Ve derdi ki önce ilk çanda verin, ondan sonra diğer masraflar ve bana vasiyet sistemine girmeyi de telkinde bulunurdu. O zaman 80 rupi onun aile vardı. Ve ben bir hanım olarak düşünürdüm ki bu az gelir içinde para çanda verdikten sonra nasıl idare edeceğiz? Ancak çandanın bereketiyle Allah-u Teala'nın lütfuyla bir sıkıntıya girmeden hayatımızı devam ettirdik. Hazır diyor ki Chaudhry Bey kolejdeydi, hocaydı. Onun için onun maaşı biraz fazlaydı diğer murabbiler ve vakfin göre. Fazlaydı. Diğerlerinin durumu da daha daha zordu. Eşi diyor ki 5 vakit namaz kılardı, teheccüde devamlı kılardı ve onu görünce ben de teheccüde alıştım. Ben her şey ondan öğrendim. Bana çok iyi davranırdı. Eve ne geldiyse önce bana verirdi. Ondan sonra çocukları arasında dağıtırdı. Genelde ofisten çok gece vakti geç gelirdi.
Hiçbir zaman beni geç geldiğinde beni hiç rahatsız etmedi. Kapı çalmazdı. Kapı açıp kendisi içeri girerdi. Hiçbir zaman zil çalmazdı. Beni uyandırmadı. Yemek ben bırakırdım tencerenin içinde ve kendisi geldiğinde onu yemek geldiğinde yemek yerdi. Ben uyumuş olurdum. Hiç zaman bir istek ve talepte bulunmadı. Ne yemek konusunda ne de giyinme konusunda. Ben ne getirdimse onu giydi. Hazır diyor ki bu evlerin huzurlu olması için bu çok temel bir prensiptir. Bunu insanlar uygulasa 80 evdeki 80 sorunlar çözülür. Şehitler vakfedingi cemaat için hizmet edenlerin cenazelerine mutlaka katılırdı ve tedfine kadar giderdi. Hiç kimse için kalbinde bir öfke tutmazdı. Çok örtücü bir insandı. Şefkatli bir koca ve babaydı. Hiçbir akılbara öfkeli, kızgın değildi. Barış için ilk adım atardı ve derdi ki al-izzatu lillahi cemiya, izzet Allah içindir. İzzet ve şeref Allah'tan gelir. Akrabalar için onlara çok iyi davranırdı. Rabbua'da bulunan kız kardeşine her zaman her perşembe giderdi. Ben ameliyat oldum ve hastanede bir yer yoktu. Onun için yere uzanırdı ve orada uyurdu. Çok şefkatli bir kocaydı. Ben hastanede Tahir Heart Hastanesi'nde yatmak zorunda kaldığında orada benim yanımda kalırdı. Kızı şöyle yazar. Annem hiçbir zaman bağırmadı. O sadece babamız değil, dostumuzdu aynı zamanda. Biz küçükken benim odama geldi, teheccüd namazını benim odamda kılardı. Ve onun şu duasını hala hatırlıyorum. Şöyle dua ederdi. Kadir olan Allah, afetlerden koru. Biz çocukken biz uyumadan önce bize hikayeler anlatırdı. Ben bu İsviçre geldiğinde benim çocuklarım küçüktü. Onlara da hikayeler anlatırdı ve benim babam dua hazinesiydi. Onu bir kız şöyle diyor. Sabah kahvaltısını yaptıktan sonra ofise giderdi. İkindiden sonra tekrar geldi ve gece geç gelirdi. Ve sabah namazından sonra sadece 1 saat vakti vardı ve o esnada bizi ders çalıştırırdı. Bir keresinde Celsa Salana için huzur bir yemek verdiğinde 3. Halife Hazretleri şöyle dedi: Çodri Bey, sen benim tabağımda benimle beraber yemek ye. O gerçek manada vakfın hakkını ödeyen birisi de yeme ve yatma haricinde diğer bütün zamanlarını cemaat hizmet için verdi. Kız diyor ki ben çocukken bana şöyle anlattı. Ben yukarıdaki el alttaki elden üstündür. Ben diyor birisinden bir şey isterken bana verirken elimi altından tutardım ama o derdi ki hayır üstünden altından değil. Dünyevi şeylerde hiçbir ilgisi yoktu. Kim ona ne kadar büyük hediye verirse versin gözünde hiçbir zaman parlamaz. Onun bütün ilgisi cemaat işleriydi
ve telefonu hep yanına durardı ve ve her zaman insan ona ulaşabilirdi. Çocukların duygularını iyi anlardı. Kendi bir özel işi için bize hiçbir zaman yük olmadı. Bize her zaman yardımcı olmaya çalıştı. Benim çocuklarımın yanına oturtup onlara cemaat ile ilgili, vakıfın bereketleri ve halifelerle ilgili iman artıcı olaylar anlatırdı. Onun oğlu da aynı şeyler yazdı. Diyor ki 2 şey üzerinde dururdu. Namaz ve zamanın halifenin hutbesinin mutlaka dinlenilmesi ve zamanın halifesinin buyruklarına olduğu gibi uyulması. Ve babam bana şöyle derdi diyor bu oğlu. Bir Kanada'da yaşıyorsun. Buradakilerle eğer sen bunlara tebliğ etmek istiyorsan o zaman onlar 2 duygu vermeli ki bu insan gerçekten beni seviyor, bize saygı gösteriyor. Cemilur Rahman Rafik ve Vakil-i Tasnif Tarikçisi şöyle diyor. Çodri Bey'le eski bir ilişkimiz vardı. Babası Muhammed Bakşı Bey çok dindar bir insandı. Ve Çodri Bey de böyleydi. Babası Çodri Fazıl Muhammed Bey'e tebliğ ederdi. Aşağı yukarı 60-70 sene önceki bu hikayedir. Fazıl Bey de Ahmediyet'i kabul etti. Sonra Çodri Fazıl Ahmed Bey benim kayınbabamsı oldu ve bundan dolayı da Çodri Hamidullah Bey'le bizim daha samimi bir ilişkimiz oldu. Aynı zamanda benim hocamdı kolej döneminde ve çok çalışkandı, çok samimi bir hocaydı. Ve biz bundan çok etkilenirdik. Çok prensip sahibi bir insandı ama çok şefkatliydi ve yardıma ihtiyaç olanlarla yardım ederdi. İlim sahibi bir insan, tarihi ve coğrafya geniş bir bilgiye sahipti. Cemaat paralarını çok dikkatli bir şekilde kullanırdı ve şöyle derdi ki birkaç kelime yazmak için tam sayfayı kullanmayın ve çok ayrıntılara kadar bir konu inceleden çok ayrıntılara kadar inerdi. Laik Nasır Bey Vakil-i Divan şöyle diyor. Çod Sahib böyle demişti. 3. Halife Hazreti Hudamul Hamdiye Sadr iken ben onun yardımcısıydım. Ve 3. Halife Hazretleri Sadr Hudamul Hamdiye olarak beni Langarhana'ya gönderdi. Git oradaki durum nedir diye. Ben tam yola çıkmak üzereyken Hazur beni geri çağırdı. Dedi ki Langarhana'nın sorumlusu sert mizaçlı bir insandı. Senin içeri sokmaz. Senin elinde bir yetki yok. Ayrıca o sorumlu senden çok yaşça büyüktür. Ve 3. Halife Hazreti Hudamul Ahmediye logosunu çıkardı ve bana taktı ve dedi ki bak bu senin artık bir otoriteli birisi olduğunu gösteriyor ve benim tarafından gönderildiği anlaşılıyor. Onun için şimdi sen git ve oradan rapor getir. Hazır diyor ki ben bir keresinde bütün nazırlara ve vekillere yazmıştım, cemaatlere gidin ve cemaat ferdilerine gidin, onlara benim selamımı iletin. Bunun üzerine Çodri Hamidullah Bey de bazı yerlere gitti. Birisi bana böyle yazdı ki ben 2 kere Çodri Bey'le gittim. Sargoda ilinden o sorumluydu. Her eve gitti. Ve eğer birisinin evde bulunmuyordu o zaman onun bulunduğu yere
gidiyordu. Eğer bazı yerlerle arabayla gitmek mümkün değilse oraya kilometrece yürüyerek onlara gitti, onlara ulaştı ve onlara benim selamımı iletti. İtaat da çok ileri seviyedeydi. Benim gönderdiğim mesajımı çok iyi okurdu. Ve Çodri Bey yanındakiler diyordu ki ben Hazur'un mesajını insanlara iletirken eğer ben bir yanlış yaparsam hani beni uyar, sözleri ileri geri olmasın. Tam mesajı iletilmeli. Ve Çodri Bey şöyle derdi, bir mesele küçük büyük ne olursa olsun bir hata yaptıysanız bile mutlaka Halife Hazretleri'nin bilgisi dahilinde olmalı. Hata yaptıysanız bile ona hem insan hem Hazur'un duasını alırsınız hem kendinizi düzeltmiş olursunuz. Çok sade bir tabiat mizacı vardı. Bazen araba içinde yemek yiyordu. Bazen bir yol kenarında oturup yemek yiyebiliyordu. Bu tur esnasında eğer bir cemaat ona bize konuşma yapın dediyse hayır diyor, ben Hazur tarafından bana ne emir verilse ben sadece onu yapacağım. Hazreti Müslim Maud Kadiyan'dakilere ve Rabu'dakilere derdi ki mahalle camisine gidip namaz kılın. O hayatın sonuna kadar bu emre uymaya çalıştı. Herhangi bir namaz mutlaka mescide gidip eda ederdi. Gece vakti ofisine gelirdi. Gece vakti de ofisine gelirdi. Bazen ofise geldiğinde orada ofis açan kimse yoktu. Orada hiç kimse bulunmazdı. Kendisi ofisini açardı ve oturup işe devam ederdi. Ve bu alışkanlık kolej zamanından beri vardı. Bir keresinde o Talimul İslam Kolej'in ofisinde çalışıyordu. Birisi geldi. Ona bir yemek verdi. İçinde yiyecek bir şey vardı. Dedi ki bunu kolej müdürü gönderdi. Yani 3. Halife Hazretleri o zaman kolej müdürüydü. Kendisi yani 3. Halife Hazretleri orada birisinin oturup oturmadığını bilmiyordu ama sonra Hazur ona dedi ki efendim ben aslında orada senin mutlaka oturmuş olacağını biliyordum. Onun için adımı göndermiştim. Kendisinin evine birisi gittiği zaman onlara ikramda bulunurdu. Layık Abid Bey diyordu ki en ufak konuda da çok dikkatliydi. Herhangi bir mektup veya faturayı iyice incelemeden ona imza atmazdı. Çok dakik bir insandı. Her işi vaktinde ve zamanında yapardı. Sanki o vakti hakim idi ve diledik bir vakti bir tarafa döndürebiliyordu. Çok dakik olmasına rağmen edebe çok düşkün bir insandı. Mesela mescide giderdi ve mescide gidip hiçbir zaman gözünü kaldırıp saate bakmazdı. Efendim niye namaz başlamadı, imam gelmedi, böyle bakmazdı. Bazı insanlar bunu yaparlar ama o hiç yapmazdı. İmam geldiğinde de namaza dururdu. Dışarıdan gelen murabbilere derdi ki Mesih Maud Aleyhisselam'ın kitaplarını okuyun ve onlara o kitap öğretiyi uyun. Böylece bütün dünyada Ahmediyetin bir tek şeklini çıkarabiliriz. Samimi veya bir tek şeklini meydana getirebiliriz. Samiullah Siyalbi diyor ki ikinci Halife Hazretleri bizim vakıf
kabul etti ve ben Çavdari Bey'le aşağı yukarı 70-71 sene beraber kaldım. Çok derta olan tevazu sahibi, hilafete aşık bir insandı. Yeni gelen vakıfinler için, vakıf hayatını vakfedenlere çok güzel bir şekilde onu eğitimiyle ilgilenirdi. Ben hazır diyor ki ben de bazı vakfe zindagilere buna gönderdim. Gittin ve Çavdari Bey'den eğitim alın ve o çok iyi eğiticiydi. Halim Kureşi Bey diyor ki intizam ile ilgili ve mali emirlerde, meselelerde çok derin bir bilgiye ve sahipti. Eğer ona bir fatura geldiğinde 10 rupi bile fazla ise bir şeyin fiyatı derdi ki hayır filanca dükanda ve mağazada bu 10 daha ucuzdur oradan alın. Emir Muhammed Kasrani Bey diyor ki Çavdari Bey danışmaya çok önem verdi. Herhangi bir karar vermeden önce ilgili kişiyle mutlaka danışırdı ve çok iyi incelerdi ve geniş kapsamlı danışmadan sonra bir karara vardı. Ve tatil gününde bile ofise gelirdi. Yanında çalışanlar derdi ki biz 3. Halife Hazretlerinden şunu öğrendik. Şunu öğrendik ki eğer bir insanın özel sorunları varsa o zaman o sorunlar nispetiyle cemaat hizmetinde bulunmalı, cemaat işlerle uğraşmalı. Bunun neticesinde onun sıkıntısı kalkar. Bu mühendis Bey diyor ki eğer geçenlerde bize bir inşaat, bir binanın inşasından dolayı bize biraz kızdı, azarladı ve ama sonra eve gidince telefon açtı dedi ki ben bugün biraz fazla biraz kızdım. Onun için yani özür diledi ve benden dedim benim halimi hatırımı sordum. Hafız Muzaffer Bey diyor ki Halife Rabi Rahmetullah Research Cell kurdu, araştırma kurulu ve Çavdari Bey'le benim görüşmem istedi. Ben gittim, kendisiyle konuştum da bana dedi ki siz ileride de cemaate hizmet edeceksiniz. Onun için kanaate alışın. Çünkü sadece canım istiyor diye güzel mobilya veya sandalyeyle falan almayın. İhtiyacı olan kadar alın. Macit Tahir Bey Vakil-i Tefşil Londra şöyle yazıyor. Onun her saniyesi din hizmetinde geçti. Zamanın halife tarafından ona ne iletildiyse ona en ufak bir gecikme olmadan yerine getirdi. Bazen gece vaktinde kalkıp ofise gelirdi ve emre uyup sonra eve giderdi. Onun oturup kalkması, konuşması, susması hepsi Halife Hazretleri'nin işaretine bağlıydı. Bazıları cemaatin yazdığı kaide ve kurallara gördüklerinde derler ki efendim niye buna göre hareket edilmedi? Çavdari Bey derdi ki zamanın halifesinin ağzından necikse asıl kural budur ve bu doğrudur diyor. Camia Ahmediye Müdürü Rabba diyor ki Mübeşşer Yaz diyor ki o cemaatin gelenekleri ve tarihin ansiklopedisiydi. Ve o diyor ki ben arkadaşlarıma derdim ki eğer Çavdari Hamidullah Bey'le eğer camia ile ilgili bir toplantı yaparsanız o bize rahatla söyler ki camiada bu kadar merdin vardır, bu kadar
ağaç vardır, bu kadar bitki vardır ve kısacası çok ayrıntılarla her şey incelerdi. Eğer bir konuda toplantı yapıyorsa onun bütün ayrıntılarını ve inceklerini bilirdi ve yanında çalışanlardan da bunu umardı. Rabbani'nin bütün tarihi onun gözlerine ve kalplerine yazılmıştı. Nakş olmuştu sanki. Ben Çodri Bey'e dedim ki efendim bazı konularda eski insanları farklı şeyler anlatıyor. Çodri Bey dedi ki falan kişi bu konuda sana yardımcı olabilir ama bazı kimselerin yaş gereği artık hafızaları zayıfladı. Ama sen bana yazıp gönder, ben sana söylerim. Öylesine tevazu sahibidir ki çay kendi elle yapıp bana ikram ederdi. Kadiyana diyor birkaç sene önce celsa gittik. Orada Mahfuz-ur Rahman'ın celsasının görevlisiydi. Çavdari Bey oradan geçti. Esselamu Aleyküm, selam kelam oldu ve dedi ki Mahfur Bey diyor ki bana diyor şöyle anlattı. Bu Çavdari Bey çok diyor tevazu sahibi bir insandır. Dedi ki Mahfur Bey az önce geldi, yemek var mı? Ben toplantıdan geldim ve 15 dakika sonra bir toplantıya tekrar gideceğim. Mahfur Bey diyor ki yemek bitmişti. Ben dedim ki ben efendim buzdolabındaki yemeği ısıtıp getireyim. Siz hazırlanıp gelin. Ben yemek hazırlamaya başladım. Yani ısıtmaya başladım. Geldim de baktım ki Çavdari Bey masa huzurunda duran böyle artmış yemeklerden ve lokmalardan atıştırdı ve dakik olduğu için hemen toplantıya vaktinde yetişti. Ve o yemeğe gitti ve bana hiç böyle öfkeli ve kızgın değildi. Neden yemek geç geldi diye hiç öyle kızgın değildi. Güler yüz olarak toplantıya gitti. Çavdari Bey Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın kitaplar konusunda çok bilgi sahibiydi. Ve kitapları her konuyu iyi inceliyordu ve her gelebilecek olan muhtemel soruları halletmiş olurdu ve halletmeye çalışırdı. Ve başkaları nasihat ederdi. Mesih'in kitaplarını dikkatlice okuyun, her satırını dikkatlice okuyun ve bir soru aklınıza gelirse onu hemen onu çözmeye çalışın. Mübarek Sıddıki Bey diyor ki Çavdari Bey bir keresinde Londra'ya geldiğinde Hazur yani şu anki halife Hazretleri Mübarek Sıddıki Bey dedi ki Çavdari Bey'e git ve Talimul İslam College'in eski öğrencilerle onunla bir toplantı yapın. Bu diyor ki biz Mübarek Sıddıki Bey diyor ki bu toplantı sırasında bir sorduk efendim size Allah-u Teala bu kadar makam verdi. Bu kadar hizmet nasip etti. Bunun sebebi nedir? Ve diyor ki onun bir tek sırrı vardır. O da bilginize ve ilminize bir şey zan etmeyip halifeye itaat etmektir. Ve öyle bir itaat ki kalbiniz ben gerçekten itaat ettim diye şahitlik etmeli. Çavdari Bey diyor ki üçüncü halife Hazretleri bana böyle anlatmıştı. Pakistan'ın kuruluşundan önce Celsa İslası'ndaki görevlilere sadece haftada bir kere çay verilirdi bir ikram olarak. Çay bir haftada bir kere.
Ve bir keresinde birisi böyle hizmette bulunan birisi kendisinin çay getirdi. Ama bulunduğu oda içinde bir misafir vardı. O misafir de kendisi için çayın getirildiğini zannetti. Dedi ki benim için mi çay getirdin? O hizmet eden o kişi hiç sorgu sual etmeden çay misafire verdi ve kendisi hiç bir şey içmeden, yani çay içmeden işte fedakarlıkta bulundu. Ve Çavdari Bey anlatırdı ki bakın efendim, o zaman Celsa'da böyle hizmette bulunanlar nasıl fedakarlıkta bulunurdu. O dönemde haftada bir kere sadece bir kere çay ikram edilirdi, ama bugünlerde Çavdari Bey derdi ki bakın Allah-u Teala'nın lütuflarına bakın ki şimdi en ufak bir toplamda ikramlarda bulunuluyor, çay ikram ediliyor ve bunu insan her zaman Allah'ın bu lütuflarını göz önünde bulundurmalı ve mali cemaat paralarını çok dikkatli bir şekilde harcamalı. Hazır diyor ki başka anlatılacak da çok şey var Çavdari Bey'le ilgili. Çavdari Bey'le ilgili ne anlatıldıysa, onun hangi vasıflardan bahsedildiyse hiçbirisi abartılı değildir. Birçok şey bana yazıldı, gönderildi. O kadar çoktu ki ben hepsini alamadım. Hatta bazılarını hiç okuyamadım. Olağanüstü vasıflara, güzelliklere, yetenekleri sahip bir insandı. Çok derviş bir insandı. Çok çalışkandı. Ben onunla çalışmıştım. Çok yumuşak bir şekilde, uslupla öğretirdi. Ben sonra Nazır-ı Ala tayin edildim ve Amir Mukami olarak tayin edildim. O zaman daha saygılı bir şey davrandı ve ben halife seçilince de çok daha saygın ve itaat dolu bir onun tavırlar vardı. O bir Ahmedi olarak bir hizmetçi, cemaat hizmetçisi olarak ve biat eden birisi olarak hepsinin hakkını ödedi. Halifenin her kelimesinin harfini uyguladı. Hiçbir zaman tevil etmedi. Bunun manası bu, bunun manası hiçbir zaman bunu yapmadı. Camia Ahmediye'nin alt bölümü ben dedim ki efendim bu fazla masraf vardır ve onun için bazı insanlara onun fikirlerini almak için onlara yazdım. Bu fikir verin diye ki bunun neden biz Cami Ahmediye'nin alt bölümünün üst bölümüne bağlayalım ve Çavdari Bey dedi ki bunun muhalif görüşü olarak dedi ki her alt bölümünün kalması lazım, ama ben bunun tersine karar verdiğimde Çavdari Bey 24 saat içinde bunu uyguladı ve ben zannediyordum ki bu birkaç gün sürer, ama o 24 saat uyguladı ve bize rapor verdi. Allah-u Teala Çavdari Bey'in derecelerini yücelsin ve onun gibi Sultan-ı Nasir hilafete nasip eylesin. Ahmedilerin, Pakistan'daki Ahmedilerin durumunla ilgili tekrar ben dua için ricada bulunacağım, hatırlatacağım. Allah Teala oradaki Ahmedilere özgürlük içinde nefes almaya nasip etsin. Başka önemli bir şey daha vardır. Şu korona hastalık vardır, ama Ahmedilerde hakkıyla dikkatli değiller bu veba konusunda. Bu veba karşısında dikkatli davranmıyorlar. Ne İngiltere'de, ne Pakistan'da, ne başka yerlerde. Ama çok dikkatli edin. Bazı insanlar mesafeyi koruyun, sosyal mesafeyi koruyun, maskeyi kullanan bazı insanlar maske kullanıyorlar. Ama onun dediğim bazılarının maskesi burunlarından aşağı düşmüş oluyor, bir yere takmış oluyorlar. Bunlar doğru değildir. Devlet hangi kuralları koyuyorsa onları uygulayın.
ve en az yolculuk yapın. Boş yere yola çıkmayın. Avrupa'dan Pakistan'a gidenler dikkatli etsinler, gitmesinler bugünlerde. Allah Teala bu vebayı bir an evvel kaldırsın. Ahmediler, hasta olanlara hepsini korusun. Namazlardan sonra ben Çavdiri Bey'in cenazesini de kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.